ព្រោះតែរឿងនេះការស្ដាប់ធម៌អាចធ្វើឲ្យមនុស្សនឹងដូរចិត្តពីអាក្រក់មកល្អបានដូរចិត្តពីគំនិតខុសមកគំនិតត្រូវបានជាស្ដែងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយអនាថាបណ្ឌកៈសេដ្ឋីជាសេដ្ឋីមានទ្រព្យសម្បត្តិតែងឲ្យបាយទឹកដល់ជនអនាថាកាលពីសម័យពុទ្ធកាល គេបានស្ដាប់ធម៌យល់ចាក់ធ្លុះមោះមុតនៅក្នុងធម៌ហើយនឹកសំណោះទៅដល់កូនប្រុសអធម្មាអញមានកូនប្រុសមួយកូនប្រុសនឹងមិនដែលទៅស្ដាប់ធម៌អាសោះបើអត់ពីអញទៅកូននឹងមិនដឹងទៅជាយ៉ាងណាទេទោះបីមានមាសពេជ្រលុយកាក់ប្រាក់កាសយ៉ាងណាបើគ្មានធម៌នៅក្នុងខ្លួនទេមិនអាចបានសុខឡើយហើយចឹងជួលកូនឲ្យទៅស្ដាប់ធម៌អាកូននឹងបានស៊ីឈ្នួលស្ដាប់ធម៌ មកស្ដាប់ល្ងាចទៅដល់បើកប្រាក់ខែថ្លៃស្ដាប់ធរស្អែកមកស្ដាប់ទៀតទៅដល់ផ្ទះបើកប្រាក់ខែថ្លៃស្ដាប់ធរគេមកស្ដាប់ត្រង់ថាលោកទេអ្មិចទេទៅស្រាញ់ទៅលោកព្រះអង្គសំដែងយ៉ាងម៉េចសំដែងទៅស្រាញ់ព្រះអង្គស្ដាប់ឲ្យទៅល្ងាចងាងទៅផ្ទះបើកប្រាក់ខែថ្លៃស្ដាប់ធរដល់តែស្អែកឪពុកថាណែកូនកូនឯងស្ដាប់ឲ្យចាំបានមកគាថាមក ឪពុកនឹងឲ្យមកពាន់កហាបណៈមែនទេអើមែនណាស្ដាប់ឲ្យចាំមកគាថាមកឯងចឹងចង់ស្ដាប់ឲ្យចាំថាកំភៃបើឯងចឹងឲ្យតែបានមកពាន់កហាបណៈខ្ញុំស្ដាប់ឲ្យចាំមកស្ដាប់ទៀតមិនយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការស្ដាប់ទេលឺទៅសង្ឃឹមថាចាំហើយប៉ណ្ណឹងល្ងាចដឹងមកពាន់ណាទៅដល់ផ្ទះឪហៅសួរថាម៉េចកូនបានទេបានមកគាថា ឥឡូវសោតឲ្យឪស្ដាប់មករៀបតរោសោតវាភ្លេចបាត់ទៅມັນយកចិត្តទុកដាក់មិនដឹងថាម៉េចភ្លេចបាត់ទៅថាមិនត្រូវវាគ្រាន់តែលឺទៅមាត់មិនបានថាតាមគេថាសុចេពុលិស្ដាប់ឲ្យគិតឲ្យសួរឲ្យកត់ហើយដល់តែមាត់យើងមិនបានថាអាខាងដាតយើងវាមិនទទួលអញ្ចឹងមិនដឹងថាម៉េចឲ្យត្រូវអត់ទេអត់នឹកអត់ឃើញអើបើអញ្ចឹងកូនឯងអត់ហើយស្អែកទៅទៀតហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងបានតែ100 បើស្អែកប្រឹងមែនតែនបានមកពាន់កូននេះស្អែកមកស្ដាប់មកសាទៀតស្ដាប់យកតែមែនតែនហ្មងដល់មកស្ដាប់យកមែនតែនព្រះអង្គសំដែងទៅឥឡូវគេស្ដាប់យល់អូយល់ដឹងធម៌អាច្បាស់លាស់នឹកថាលោកឪពុកអញជាមនុស្សល្អទ្រព្យសម្បត្តិគេអាកកគាត់បានមានហើយជីវិតរបស់កូនគាត់បានប្រគល់ឲ្យហើយប៉ុន្តែត្រូវប្រគល់ពធរឲ្យកូនទៀត បើកូនរស់នៅគ្មានធម៌ទេមិនបានសុខដោយលោកឪពុកទេលោកឪពុកជាសេដ្ឋីមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនហើយមានធម៌នៅនឹងខ្លួនចំណែកអញជាកូនបានត្រឹមតែទទួលទ្រព្យសម្បត្តិមកគ្មានចេះអីសោះគ្មានដឹងអីសោះមកឡោះហើយមុខតែនឹងយកទៅប្រព្រឹត្តខុសដោយអំពើបាបផ្សេងៗអញ្ចឹងឪពុកអញចង់ឲ្យអញខ្លាយជាមនុស្សល្អក្នុងសង្គមតាយល់ដឹងគុណឪអូអញ្ចឹងឪឲ្យអញស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងវាប្រសើរលើសជាងអាតម្លៃរាប់ ពាន់កហាបណៈនឹងទៀតបើយល់ដឹងធម៌នោះវាច្បាស់លើសនឹងទៀតស្រាប់តែលែងទៀនលុយតែមកមកដល់ល្ងាចនឹងលែងទៀនលុយយល់ដឹងថាឲ្យគេចង់ឲ្យល្អសោះអីចឹងយើងគិតឃើញហើយដើម្បីឲ្យបានខ្លាយទៅជាមនុស្សល្អគេសុខចិត្តជួលមនុស្សឲ្យស្ដាប់ហើយសាសនាពុទ្ធយើងអត់បាច់ជួលគេទេញោមញាតកាត់មករស់ស្ដាប់បានជាអាត្មាមានកម្លាំងចិត្តដែរដែលឃើញមកទាំងក្មេងទាំងចាស់ ไอ้ศรอกนี้โลกอาจารย์ประกาศเนี่ยมาจ๊ะบ่นนั้นเอามีมุกทั้งอ๋อគ្នាទៀតโอ้อันนั้นฤทธิ์มีกําลังน่ะมองการสดับวัยเคมงก็ได้อาจแปรปรวนจัดบ้านนิยายพี่เนียงขุจุตตราได้สิใส่ขนองก้มเฮ้ยขนองก้มนั้นกรรมเปียพิจิตมนต์มานั้นโลกบันบาดนั้นโลกขนองก้ม នាងនឹងឃើញលោកនឹងកូនធ្វើពើធ្វើពុតកូនតាមលោកត្រូវត្រូវត្រូវចឹងទៅដល់ទៅធ្វើទៅគេសោចបានគេសោចជូទៅចេះតែធ្វើតម្រាប់តាមលោកដូចបុរាណខ្មែរពោលថាអូនហើយក៏មើលងាយបងប្រយ័ត្នពីឆ្លងម្ដងម្នាក់ដែរមែនញោមហើយស្រាប់តែកើតឡើងកូននឹងតាមរយជាតិ កាលពីមុននឹងមានមិត្តភក្តិស្រីស្រីដូចគ្នាគេទៅសាងភ្នោះបួសជាសាមណេរីសម្រាប់គុណធម៌អស់ហើយឯងមិនចាត់ទុកគោរពគេជាអ្នកមានគុណធម៌ទេនៅតែចាត់ទុកគេជាមិត្តសម្លាញ់មិត្តសម្លាញ់ព្រើគេឲ្យវិលក្បងហុចកធោះដេរហុចប្រអប់ដេរអីទៅ
Mien ấy sẹp tờ việc cam phía đôi xì cất đây bà mạt nâng tự cao chi nẹ bằng rờ kế pram rồ chiết ọt prom đăng khluôn chiết ni cơm hơi bằng rờ kế tiết ọt đăng khluôn kế pra oi tự tình ca kênh lươi kê rò ngay ọt bà mạt hà kê oi tình mà bọn tình pi bọn anh tình đầm mà bọn nè kênh mà bọn tục ở rò là ngay chẳng hả ná chết ta kênh kênh chẳng thơ áng thơ thơ cài srei nâng mình đăng chết ta kênh nháy à cam pia bần đăng hát đăng khluôn tiết đó ta khênh chung ngó kì tư sạp thô rô ngay nâng phải giao sấy thô nâng ạ kì tư sạp thô kì chô chất nâng bàn phải giao ấy ngay nâng thơ cài pra oi tư tinh phá ca ớ tư sạp thô mà plet sân chăm tư tinh phá ca rồi chô mơ mà sạp đó sạp dù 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 ơ tô hả lùi kê nâng khlắng á nè lùi kê sạp tư thư lẹn nở ruộng rong tục lùm bạc về tình yêu rộp liên rộp sàn rộp chân nam trâu phương chê rung cung rung kiên lùm bạc nà ở chanh phát pin nở ruộng nâu xe xôl phol cam mọc kà chìa phát hộp mình chê ớt á hà trâu phương chê đất rô phuộc kà bè nâng phương thiết đất rô lùm bạc rong tục kê về tình yêu ấy lạc đào lật tu lật chiêm lật cầm rong xạ sọp một lìa mụa sọp giang chênh phát bị bẹt mọc cao chìa à sô ra cai mọt bà tân run cút mà chôl phát là tức mình chạy thông rốt rồi chứ nam tiết chênh phía à sô ra cai mọc cao chìa sát đề rì chan chìa cô chìa cập bay chìa tầm rây chìa xe chrúc môn tìa lìa ốt trừ kì vi kì đom kì trom kì thẹ kì tiệ kì tâm kì cặp kì xâm lạp kì xâm lê kì kriu kì viạc kì bần lê kì bần lọt kì bần rọt kì bần ra ai prot ai pra chạ xì kì đầy sốc bà nà tục lùm bạ dạ dạp sọc bẹp giang xe xol phol cam phì đê rì chan mọc cao chìa mần nô mần bàn mần nô lọ tiết bà lơ mà nụ khoa, mà nụ khoăn, mà nụ khoăn, mà nụ thlong, mà nụ cơ vi vò vụ chút. Ô, thầm à anh vò à. Ấy kết mơ tư mà kà chìa mà nụ rô tờ tuôn tiên mau trâu cho lụt trâu phương chè trâu chanh bao kê. Bàn anh tích mau kì lụt bắt khát bong khnhom bằng rơ kê rộp rơi chít. Ô, càm bìa lụt kê mà đòn nâng rôn tục lùm bạ dù ta. Ấy chẳng anh chít nâng. Tôi chỉ có nhóm phần rơ kê nâng màu phì cam phía chết môn lùi kê tầm mong. Hay là lỡ anh lùi thèm tiết mà chẳng mên là chết khỏi anh có nhóm kê tiết. Đó là chẳng niên phía chá đà nà khơi anh thoa ấu ọt cao thì anh chụp lùi cháu. Chết nịt khăn ông côm phong nhóm phần rơ kê phong chẳng hay anh đăng khôn nơi ta không lùi tiết. Chẳng riêng á, riêng chá lá. Đạp thoa bàn xâm rạch đó sao ta. Tự tình ca đã từng ốc mục phẹt ra bà phâm nhờ nhâm bà phây áo bà ca mà bạch thông dù mà ai lục sầy thật cả. Chỉ vài sầy thơ hí niệm. Hứ, ngày nâng mấy cô bàn bà ca chả ăn mà lấy ai lùi tới bà hai rò ngay đây. Niệm nâng thà rò ngay khi nhóm lùi, ngày nâng khi nhóm ọt lùi. Hứ, mấy cô thằng ngày nâng mình lùi thôi mấy cô mục sầy mà lấy. Thà bàn chỉ khi nhóm mục sầy màu thì khi nhóm bàn sẽ đạp thoa. Bạn chỉ có nhóm mình lùi mà thì có nhóm bạn sẽ đạp thò. Ý hồi thò nó ngay mấy cô bà kè mà lấy thua ai niêng lên lùi hay thua ai niêng mục sọ. Ai nhóm sọ mà lấy. Mơ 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 niêng xâm đánh thò nó ngay có nhóm sẽ đạp tình mơ thò nó ngay mấy. Xâm đánh ọt bán này bởi lục xây cho ngay có nhóm xâm đánh đạ kề có nhóm cổ chiêng màn trồm. Ê chẳng đạ có đạ đấy. Đã ai niêng khá nhóm bằng rơ nâng côi lơ kre khá phô xâm đáy nhòi sạp chìa rạc la tầng ọc khá nê. Bạn lên biết biên khá nê không thua bôn xôn tiên tầng ọc khá nê nè. Việc bà xa ở chẳng á. Chẳng bàn khơi thạc công đã bàn sạp thóm đang nở ruộng bà màn chiệt tư tiệt tê. À lâu ở phư xoang. Hẹt nâng ơi bàn chìa vì xa khá nất bộ mạ mà khrom ná. Niêng nâng bàn xâm rạch sao ta tăng phì phùm phê chân nắm bộ mạ mà khrom nâng kì mình đeo thuê bọn xó hà lâu cha chân nà bà bần nè triêm tực luôn xa lạp. Chịt đo ngay xa lạp hói ọt rô bọn xó. Bộ mạ mà khrom nâng xô mà phê tu bơ xâm đánh tư bà bì ấy xôm nhôm nhôm khom khăn à thma thà ta tạm rương nghe ná. Kì hộp xa ra. Ôi, khám ai dưỡng chê hộp xa ra hộp ấy gò bà nà đo là cà dây cà ta tư cha cha lê nhé nôm nê rô bọt. Ấy phụ mạ niêng mà khrom nâng ọt cháy chục. Cất tập hít ra là hốt hơi niêng nâng ảnh nật. Thà chiết nâng skoal khá nê bà nâng chiết kroi khá nê tơ nà ruộng phá đá bởi chăng hai ư khá nê mà sạp thoa bàn mà đoong mà ảnh nật phụ mạ ná. Đó là hai ư máu miên ấy xuyết chì kết đặt đột mà nẹ môi màu đó mong. Máu ngôi bì mục lột tê. Sạp bà đá kre bà đá.
chul dop khne ai chang na pi mok nang namong a nang vien kat te tha klaem thor sdap pa da krei pa da hai ne angkui kha bae nang che ta khat chen ai ne khat chen ni noh khat chen cho laeng teu rueng veng chngai pan na samdaing sangkhaep oi ngie yul teu dol yu teu nieng nieng nang nak picharana khluon aing tha yi anh vi on ma le kê khơi anh kê mình sẽ đầy rò anh kê đa chân thì anh kê khách chân thì anh dù dù coi tật khăn anh kê nà mọc khá bé ấy anh kê on mà lấy ấy kê đa chân nôm anh tầm lại anh kê bị on mà lấy kê lên sẽ đầy rò ở linh chân nực khơi cho lại nó màu bị ạ đọp nâng tầm mong anh on mà kê cục ạ đọp nâng chào lại tầng ọ khá nê đâu đạp thò mà đò ngay vậy nè nhiều mơ khai đá công tập ban phật thò chui nâng tập đò nà tê hãy nè đập thò nâng cầm thà khmer cầm thà cha khmer khmer khla yul chiên cha tiết và ông tư sầm đài nên là cô a la vi và ông tới kia riệp kề riệp a sanh nạ thoại hỏi và ông mình prom sầm đài so mình prom sầm đài tam bất và ông này chăm khmer say mà nè đây kia miên phẩm non trong mà đập thò đai con nè đầm ba nhọ riệp chom bài tập bằng rơ mai ơi thưa cái ca rút thưa tầm nào màu nâng rọp vô cho hãy cái chết thật ngon cho riêng a sản nạ phỏ ông lan cung hơi kinh coi cha mày là hóp mấy có phỏ ông mình prom sầm đánh bây giờ thà sầm anh mấy có phỏ ông prom té kinh coi cha sẽ đáp với phỏ ông này cha ấy sẽ tình yêu nâng mau đó chê kê chê anh mà đó coi bị một bè phỏ ông xua thanh niên của marica niên mau bị na nhom mà chả ắt đăng tề ở cho niên tập lọc từ bên từ na nhom mà chả ắt đăng đại niêng mình đăng men này nhưng mà chắc đăng đăng nghe hợp hỏng thẹp từ dây dây nó ngon mong hi không mấy ni mau pina có chơi lời mà đấy dây chỉ môi pia ấy pia anh chăng hãy bộ pia xua tham mau pina mấy con mình prap tham mau pia pia chieng đầm ba như rồi prap ấy chăng đòi chăng nức hơn mấy con niêng nó có bờ hơn mà đấy à nâng nức nâng chặt thà chăng phía xa không ai dưỡng á thà niêng nó mấy có bờ hơn mấy dây pia chăng chăng từ đâu pia à đó là kia cặp phong ở sinh ngon chẳng tới phong xua tiệt niềng ta tha cốt xua thân niềng mau bị nam mấy con niềng tham mình đắng niềng là tha phong ai mặc cả chi mình nuôi nắng đắng ai cặp phân đặt tha bị môn bị mau mình nuôi nắng mau bị nửa ruộng cơm đắng mau bị phèt cơm đắng mau bị than xua cơm đắng việt vật ta song xa mà hà thông thế nhưng việt thông na chôn cá tư nửa ruộng chôn cá tư phèt chôn cá tư prum chôn cá mặc cả piêm rồi chôn cá mặc cả piêm cho chôn cá cá pi riang chôn cá thịt thô cá đá hãy bởi chẳng nói về mình tiếng mình đang thả chết một nâng chết xây hay mau bì na nà phóng bàn thả mình đang mau bì na nâng mà giang bỏ kê đại ấy cho ta tha cốt tha ấy cho niêng tư vinh tư ấy nà nó mạch niêng tha mình đang đại phóng ấy cả chìa mình nụ nê cả là anh than mình nụ nâng đôi chìa tia xâm nạ thả xây xâm rạp chứa đô cao nâng chẳng nà dưỡng á thôi tầm nào về anh chẳng ai đôi đam chư mùi nơi cả đào viên lắm ấy nẹ mau bị chương bị thất bồn máu hot các đau biết mà chịu còn đau mà chưa nắng đó là ngày là xì là tới cái chân tầm nào riêng riêng khôn khla từ chương khla từ thất bồn giang nam anh phục phèn đầy nắng á dây khla mau bị ta vừa tăng ta khla mau bị diêm mía dây khla mau bị đau sắt dây khla mau bị xoay riêng khla mau bị cái bông chám mặc cả nên nắng ấy đó là on này say phật cầm nắng sập tới nè na từ cái bông chám từ tới nè na từ đau sắt vĩnh từ nè na từ ta vừa tăng từ tới rồi nè na từ nửa ruộng có từ tới bài kia ấy chăng niêng nâng thạc nhóm bóng đang thạc slap bì nâng tới từ cao đại nà tiết tế bàn chức nhóm bóng thạc từ vinh nâng mình đang từ đại nà nô ô mà giang tiết đại ấy cho thạc thạc cốt thân niêng mình đang men ấy mấy con niêng thạc đăng vinh bàn chức nhóm bóng thạc đăng nâng việc đăng thạc slap một thạc slap kịch mình thốt ấy cho bởi thạc cốt thạc niêng đăng men mấy con niêng thạc đăng vinh tham mình đăng tiết nắng viêm mình đăng thả slap ngày na pì na che chẳng ấy bàn chè ta không xong bồn pì lâu tốt ai hao dây dây mình nắng bắt tu niêng đó là khơi chẳng chè hò mọt thầm lăng mơ một cái con pì na cái slap mà lấy nó chè thoa chiên ai anh tiết vô là chết bà nè ấy chẳng ca sạp thoa viêm miên bà giàu chẳng bán chì nhôm nhiệt nắng đặc nòm con trái rồi chè sạp thoa pì khmer tư ai hao và lấy sạp thoa ấy khăn ông tì nì nị dị chỉ cách chấp phật đàm khôn ông cam mà vị thị bốn dương phật đạo đà rầm từ lứa Phật菩萨สนา hai ấy ban chỉ bát tề cam phù chi dương nắng chưa Phật菩萨สนา thà ban chỉ dương chưa Phật菩萨สนา bị pru tì muối Phật菩萨สนา nắng nom mà sóc luôn dương tì pi Phật菩萨สนา nắng nắng nom cầm cua sa bong ôn dương ấy ban sóc đài
ទី3ព្រះពុទ្ធសាសនានឹងនាំឲ្យប្រទេសជាតិទាំងមូលនឹងបានសុខសន្តិភាពទី4ព្រះពុទ្ធសាសនានឹងនាំឲ្យពិភពលោកទាំងអស់បានសុខសន្តិភាពប្រទេសណាក៏ដោយដែលគេប្រកាសមានច្បាប់ទម្លាប់មានពលិសសពយ៉ាងនឹងគឺគោលបំណងរក្សាសពរក្សាសន្តិភាពស្រុកគេ ក៏ប៉ុន្តែរក្សាសន្តិភាពពីខាងក្រៅបើយើងមានសាសនារក្សាពីផ្លូវចិត្តទៅផងអានឹងបានវាស្រួលដោយមនុស្សទៅលោតទឹកលើស្ពានជួយយងវាយចឹងវាមកពីអីមកតែពីអាផ្លូវចិត្តខាងក្នុងបានអប់រំអារូបរាងកាយជារបស់មិនដឹងអីជាដុំសាច់ជាដុំឆ្អឹងឈាមតសៃស្បែកហើយមានចិត្តនៅខាងក្នុងអ អាចិតនឹងយើងគិតមើលរូបរាងកាយគេយកទៅហាត់លេងសៀកបានដើរលើខ្សែពួរអីបានហើយគេហាត់កាយប៉ុន្តែយើងអត់ដែលហាត់ចិត្តហើយយើងដោះក្អែលផ្លូវកាយបានប៉ុន្តែយើងអត់ដែលដោះក្អែលផ្លូវចិត្តមិនដឹងថាចិត្តយើងយ៉ាងណាហើយចឹងបើយើងគិតផ្លូវចិត្តបើគេយកមកវឹកហាត់វិញរបស់ទាំងអស់ដែលនៅលើលោកយើងឃើញរាល់ថ្ងៃនេះមិនមែនដុំសាច់នឹងអ្នកធ្វើឲ្យកើតទេគឺចិត្តអ្នកនាំអាទាំងអស់ណាញោម កើតមានជីវិតជុកើតមានជីទូរទស្សន៍កើតមានជីម៉ូតូស៊ីក្លូឡានកើតមានជីទូរស័ព្ទដោយសារអីលហូតមានឡានមានយន្តហោះដោយសារផ្លូវចិត្តទេនេះហើយសមាធិជាលោកីយោនិសោមនសិការៈនិងមនសិការៈចេតសិកការពិចារណាសមាធិជាលោកីផងគេរកឃើញវត្ថុឃើញទូរទស្សន៍ទូរស័ព្ទយន្តហោះប៉ុណ្ណឹងបានគេធ្វើកើត អញ្ចឹងចិត្តយើងបើយើងយកវឹកហាត់ឲ្យមែនទែនគេអាចរកផ្លូវធ្វើឲ្យបានសុខសន្តិភាពពេញពិភពលោករបស់ដែលកើតឡើងទាំងអស់អាស្រ័យលើចិត្តអញ្ចឹងបឋមនេះគឺជាថ្នាំអប់រំផ្លូវចិត្តឲ្យបានសុខរួចបើសិនជាក្តៅខ្លួនលេបប៉ាណាដុលប៉ារ៉ាសេតាមុលថៃលីណុលអេតវីលេទៅវាជាប៉ុន្តែបើផ្លូវចិត្តនឹងទៅវាក្តៅហើយទៅមិនរកបឋមនឹងយកមកលេបយកមកលាបយកមកព្យាបាលទេលោតទឹកសម្លាប់ខ្លួនហើយចងកសម្លាប់ខ្លួនលេបថ្នាំ
ពុទ្ធសាសនានឹងហើយគឺជាពធចឹងបានជាយើងនឹងនាំគ្នាគោរពជឿព្រះពុទ្ធសាសនាពុទ្ធសាសនាផ្សាយចូលក្នុងដែនដីប្រទេសកម្ពុជាយើងតាំងពីពុទ្ធសករាជ 309ឆ្នាំម្លេះពីមុនដំបូងប្រទេសខ្មែរយើងមានជំនឿដើមមួយដែលអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវគេឲ្យឈ្មោះហៅថាសាសនាអូស្ត្រូអាស៊ី ដែលយើងមានជំនឿជឿទៅលើអរុកអរិយនតាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីម្ចាស់ព្រៃព្រឹក្សាហើយជាបន្តបន្តមកទៀតយើងបានទទួលឥទ្ធិពលព្រហ្មញ្ញសាសនាលុះពុទ្ធសករាជកន្លងទៅ309ឆ្នាំគេនឹងរកឃើញទឹកតាងផោះតាងបញ្ជាក់ថាខ្មែរយើងបានទទួលឥទ្ធិពលពុទ្ធសាសនាតាមរយៈសិលាចារឹកនៅវោកាន់ខាងយ៉ាត្រាងកម្ពុជាក្រោម ព្រះពុទ្ធសាសនាដែលបានផ្សាយចូលមកនោះតាមរបៀបអ្នកជំនួញដែលគេរកឃើញពុទ្ធរូបជាច្រើនអង្គគេឲ្យឈ្មោះថាពុទ្ធរូបទីបកៈឬពុទ្ធរូបទីបង្កដែលអ្នកមកជំនួញជួញប្រែតាមសំភៅគេដាក់សម្រាប់ជាទីពឹងអញ្ចឹងយើងបានកាន់ទទួលឥទ្ធិពលពុទ្ធសាសនាហើយក្រោយពីសោណធេនិងឧត្តរធេដែលទទួលភិរៈពីធម្មាសោកយកសាសនាមកផ្សាយយើងបានទទួលឥទ្ធិពលពុទ្ធសាសនា តាំងពីពុទ្ធសករាជកន្លងទៅ306ឆ្នាំម្លេះក៏លុះមកដល់1500ហុកខ្លះថា1200ទើបយើងបានទទួលប្រត្រៃ3ដកទៀតញោមឲ្យសត្វវត្តទី3ទី4ទី5ខ្មែរយើងងាករេបែរមកជឿលទ្ធិព្រហ្មញ្ញសាសនាដែលគ្រប់ព្រះពិស្ណុព្រះនរីដែលយើងឃើញតាមវត្តតាមអារាមមួយចំនួននោះវានៅជាប់ទឹកតាំងផោះតាំងកន្លែងខ្លះ ដែលវាមានជាប់ពាក្យអង្គពាក្យតាំងពាក្យរលាំងពាក្យបាដូចហៅថាអង្គគ្រូអង្គភ្នំតូចអង្គតាសោមអង្គរកាអង្គអីចឹងទៅអានឹងគឺជាកន្លែងដែលជាប់ព្រហ្មញ្ញសាសនារហូតតមកអ្នកដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏មានព្រហ្មញ្ញសាសនាក៏មានដល់មកសតវត្សទី13សម័យអង្គរពីមុននឹង ศาสนาដែលយើងជឿនឹងមិនទាន់មានលទ្ធិហិនយានទេជាមហាយានផងមហាយាននឹងគឺលទ្ធិអាចារ្យវិទ្ធធ្វើតាមអាចារ្យហើយលទ្ធិមួយទៀតគេហៅថេរវាទធ្វើតាមព្រះសង្ឃព្រះថេរៈហើយដល់យើងជឿតាមអាចារ្យដល់សតវត្សទី13ជំនាន់ជ័យវរ្ម័នទី7នឹងមានកូនមួយឈ្មោះតាមលិនទៈតាមលិនទៈនឹងក៏បញ្ជូនទៅឲ្យបួសនៅប្រទេសស្រីលង្កា
đòi lưu tầm năng thà nơi bà tê sở rây lăng cá bà bà tà sà sà nà mòm tòm chiêng kê miên cầm pi đầy ca ai cờ xa ếch miên ạ thạ cà thà bà tà sà sà nà chọc mòm chiêng kê có bình chún ta mà lân tẹ nâng ai tử tử đó dô stâng con là dàn này nâng thua chi xây ma bùa đại kì hạ tà stâng con là nìa nâng bùa hói riêng nâng bà tê sở rây lăng cá nâng chiêng đọc chân nằm bán tà lóc mà đó sọc khmai dương vinh nôm dốc chùm lòng dốc bút tà sà sà nà bách thê rà viết đôi dương canh rò ngài nè kì hào lịch thị hành này dương nâng dô mọc sọc sai khăn ông bà tê Campuchia dương chân tới chạp bì bê nâng mau dương có bán tự tu lịch thị bút tà sà sà nà hành này dương mau thưa ôi bà tê dương miên ca cổ rút bà tê bách ai kịp hiếp khní tu tà sọc thang ngài dây chân mau ôi cái lãnh khách bì vên dưỡng của sách tật lọp chọp chứ mùa là bay chì hồ hai máu đô chìa bà ông phu, bà ông piên, bà ông toàn phu bù rây bì viên chìa phì xét khang bì viên nâng phì chân non bù ràn máu miên bà côn mà chạp bì ông bà niêm rật tà nạ phiên nộ mùi rật tà nạ rật tà nạ phiên nộ mùi rật tà nạ sang hạ mùi bì ông bông phôn chọp nhịt tử vốn mọc bù nâng bì nâng bàn kì viên mà nào ai cạp hãy dừng khơi nhé ông phu ông tiên ông phuôn hãy phu bù rây à nâng kháng tiêm cho kháng bè sát đạch dừng nâng sát tật lọp lưu vì sát tật chọp miên cả lãnh chìa hô hai màu chẳng dừng chạp đàm tự tuôn căn ạ tì phu lúc tật sát sàn à hời đó tật phêl dừng rùm lực lăng vinh phí xa máy sau nà thê nâng ổ tà rạ thê để nôm dọc sát sàn à mọc sai khu nông đàn đầy dừng nè phêl nô bà tê khám ai dừng kì mình đã xoan lô ấy bà thê rạ bì ong nâng trâu chặt ôi máu mau tam phâu xa mốt vì chạy đòn pêl nâng á kê kê bông ở chư prum manh xa xa nà phóng vì sạp tờ miên à rạ tức nâng xa mốt nâng vì chạp con khmênh khmênh vì tờ lên tức xa mốt chê tờ lông tức sạp sạp nhồi nhồi phê tới kì thả ơ à rạ tức chạp con khmênh bởi chân riêp chôm cầm lăng khní chăm bà chia chạp à rạ tức ôi tờ lăng máu kê bất bà thái đào lùm pêng nâng tốt chạp à rạ tức sẽ từ lúc màu bì ông nhu mơ chứ bố cơ hôm bà kết tầng ngào lắm khi mà đàl khơi một lúc phóng khi sạch ả rẹ tức làng màu hơi vui ả rẹ tức khi bọt chọp từ nà khá nì khi bọt chọp vập đàl chân bàn bà bà nà xong bò kê thà thamam mên ả rẹ tức tê ả thamam chinh nẹ bố dô xa xa nà mập sắp xài đồ nhịt nhôm biết quốc chuôn pin nâng à rẹ tức màu mến lúc có bàn tầng hai nhau kì xoá là rẹ tức việp xênh lúc xăng bàn kì chư lúc kì chư lúc kì chư đẹp thla kì thoai khuôn chiêu ba xa ô ba xì ca bàn xa đập thoa xa đập à bì lúc mà hơi kì chư đẹp thla bà kênh đấy có sàng vọt chạp bì pin nông màu ếch nè khla tiết tư kì bà kênh con đàn lúc bàn nà mến con gò mông mê kì con trọc trọc ôi bù riêng tọp xong xong mà là hốt nè khá là bà kênh con, nè khá là chùn phôn, nè khá là chùn bông, nè khá là bà kênh ưu ở bùa tới tiết nè vì mình nè bùa hô hai to bụi phong mọc nông bà tế Campuchia đó là tại xã xa xa nà, bụt xã xa ra, cử xã xa ra chân nằm một phôn pram rồi học sắp dương ban tự tuôn bà trái bây đọ nâng bà kèo mở ra cót băng tam sở bưu mau phì trái lăng ca tiếp tục chứ xâm bạc khmer ấy chẳng chạp đa miên vọt tà miên nè bùa ấy chẳng à tham à trong này dây bị bộ phốp bộ vọt xa xa nà nâng đâm bây chiên ở chỗ mà đòi tầm nạ ca này nẹ bù ấy chẳng khám ai dương miên nẹ bù hay nà nhộm chạp đàm miên nẹ bù xài xa xa nà màu ấy đàn đầy khám ai dương kháng bây về nâng bà tốp bị khai tạc kèo mà bây về nhá khai chạc tùm đai bộ đầy đọc tiền cô bộ rây máu màu bạp nùm dương nâng á ấy cả lãnh đàn mọc sai xa xa nà cả lãnh đàn sở văn nập hùm bật bà cót nâng chìa dìm xa rào chìa rô cho rô lãng tớ xung khâm thạp bà phân nông dân nâng chả ràng chìa kì ở đây chìa thiên y bìa thẻ bù rẹ bì bố dương vọt kết tư bì gà bông thai mà bì đám kì mà chùm nuôn tam gà bông thai tam bà lân gà bông thai ô kèo chìa đám chẳng dân khơi thà đàn đầy khát bì vên dương ní cư chìa đàn đầy bà phúc xa xa nà chắc bì bù rán xa máy nà cô phân nông cư môn xa máy nà cô tiệt dây nghĩa tư kháng bà tê xa đây lăng ca thư vinh bà thò mìa sọc chát aoi bà mà hân tà thê tư bì tà bốn thò mìa sọc mên xì kà đây chìa thà la nâng bút tà xa xa nà kò sang chát đây bàm bây mơn buôn bòn ô bà thòm xa xa nà bà nâng hói tư xua bà mô kà lì bút tê xa thê thạc nhóm bà ông chùi xa xa nà bà nâng á chú mô thà chì nhiệt chích rà bọc bút tà xa xa nà hói nữ
ស្មុកច្រើនឲ្យតែគេឲ្យស្រីស្អាតទៅបានហើយឲ្យតែគេបចុកចំណីចេះតែលេបគំតែស្មុក
ừ tha chăng à phun nó bọc cái chén ta nó còn đang tự nghiêm đà đà nút khơi nhớ nút nó còn đam chơi nút đừng coi chăm mà đó phật má sắc má dưng ao cồn sắc má cầm nón anh á phỏng cung nâng nâng phỏng sầm đai thoi sắp phỏng cha bắt đam sầm đai bị tu nơi rùa riêng cay tu bay sát tập pan na quả đói kích mình thoát bị cao cha chư sắp sát tập pan na của miền cay đài bởi chăng rồi bỏ đại dương liệt châu tư sách tên là o bên đây phía để phải tranh màu vĩnh tu phải tranh màu tam phật na có đôi chim mình là o đài bởi mình chưa xa mờ nhôm nhật bút tập bò là sát san tê hao ri ru priêng cai po tê soi ruột gần nứt thang chỉ sầm bóc nay ruột bạ thang côn năng chỉ là bóc phục thôi từ vinh từ tê dương tầng o khnhi đôi tập phục tức để bong lang bay hãy đam xoài mà đam đọc nông đầy dương dương thả đam xoài dương mệt xoài dương play xoài dương club xoài dương ca xoài dương bần đầy dương nia dương cát mà lượp hèn đầy nương dương là bọt đầy đài năng hãy bờ dương là bọt đầy khắp bà dương là bọt đầy đài dương là bọt đầy bàn chi rọt đầy trường sạch bài dương là bọt đầy thật lương cho là thằng ao năng thằng đam xoài đọc nông đầy dương dương thả bọt dương ban lại cho dương mà cát lượp đầy đài dương còn là bọt hèn đầy đài đó là chân tư cả là kịch mình thoát thì cả cha chư sáp hơi rụt tôi bây là o phân na của trôm trôm crom kia từ rồi sẽ cái đây sáp cả bị từ bông tàu du du tới nâng khai thì chỉ ăn mà cái chóp à tham kịch tha phải hai mươi rồi cho nam từ một tiết à tham khai chỉ ăn đài hay nhôm nhôm mà tham đăng đấy phần là bờ à tham kịch khôn ai nâng mà rồi cho nam to từ một tiết à tham phải hai chỉ cái đã cao đấy cùng đăng này bài chẳng kịch sập sập mới tới dưng một tên nâng khai chỉ đấy gì anh ta pi nè nâng quỳ đạp thoa nâng bạn đã chết chôn không sai thua tê sna dồn khinh phí rụp riêng cài gót cả chạc chư sạp và bất tư rô sẽ cái đây sạp sẽ áp tất xâm rách đó là nà kia tầm mong nhóm đòi chẳng hỏi có sống con từ bùa bùa tầng giấy bùa tầng ta tiết ư sạp đạp thua bàn xâm rách bần là con nế sạp đạp thua chóp khăn priah tầm mong cười chê priah mách anh sạp bần năng hói thả rụp mình sạp sạp tất tê điêl bị chôn sọc đòi bạt chương chê rô bò mình sạp tất tha cốt mình do chương pát anh sạp lăng lập bay phần năng tha anh mình sạp nè khăn gì môi pria chọn cầm nôm gì môi pria đó là bàn ta khi tự bua ở mai tự bua do cầu nâng nhà từ bọc mì nó khơi cầu nâng sát anh do tự thay đặt bàn đồng buồn do tự thay đặt niềng nét bàn từ nơi khôn ông vén bạc co bạc cát bạc phụ chi pria hả mỏng bạc cát bạc phụ chi pria nhiều mà đó là phim bơ cam niềng thưa việt ngôn khang pê ti bầm phớt niềng nâng anh hiên tự đất pria rồi bọn niềng xa ma và tây ó đại chỉ say mò bầm rơ phơ bòn tiền đó là Phật Sa Sanh niêng tự đốt chỉ môi nâng bò để hòa sập giang về tận niên đó chẳng niêng phơ cam thốn miền này ná cái đạ toàn là cam cái do niêng nâng máu cái cắt sạch niêng nâng mà ngay mà đom vô ta ăn ở chén vô mà ơi niêng hộp bình ta đài ấy chẳng ca sập thoi chỉ môi khné nhiều mưa mai ở ban tự bu sọc sùa bàn là cồn bập bập thoa từ nửa ruộng phải chẳng bàn dương cầm áo chanh bờ ơ tự bù hơi con trái của rô cả lại anh phương bồn khơi anh đài à chẳng ai bàn về miền thì xa mai bèh bì nẹ bòng phôn bòng phóc kì tự bù phôn xa rinh coi cà tục bòng anh kì tự bù kì bàn tự than xua kì rùa chạ tục chùm này anh nữ rồng tục lùm bạ tràn bòng nâng cầm áo bình dùl phôn thà niêng ơi mình men ọt bồn tì à bốc xa lắp nâu mà đài đà nâu mà đài tứ bòng tự bù hãy ôn nâng cao tốc thả ọt bàn bọn đôi bóng ấy bóng của mình này nôn thần niên ngay mẹn ọt tê niên phần rơ mà đài tư thay à xa mà đài cha chỉ đi hãy không thư bọn tiên chỉ môi kê miên cái thư bọn ấy tự chui lược chui ly chui xanh chui chặt chai anh không bọn phần rơ bọn kê tư nâng châm mà đài tư xa mà tiên sao tư nâng bàn bọn rơ chạy tốc đôi khi niên á niên niên phần ôn nâng không chưa tam là bóng nâng ai ta miên cái thư bọn này ná tay anh tư là hốt tư thưa bon cho môi kê chân tử hết môn lần tư nâng tay anh ta phần rơ mà đai đam slo bò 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 bìa phê sẽ chạy tức để chạy tức khá đau tùm nốc bầm rong mà đai nâng rùi sạch bàn tư xa mà tiền xa lấy chùi liêng chan liêng chân năng chất bà lai bà lai chơi liêng pan liêng bên cho môi kê chân tử lúc bon nâng dù dù làng chì cừu sâu làng cừu sâu đôi dạ bục dương chân đai ná làng chỉ cừu sâu tới miền tuôn này tí chặt chanh và song từ bon thằng ngày muối thì chặt từ trời mà khang chặt lục từ bon là trời mà khang tới gì gì có từ bon gì muối ó xếp tình niên ngày nay hà lai ta đâm slo bò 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 biết gì mà phải chọc mà đài chá
mình toàn kế à lại chăm mà đái sẹp tới chanh tới tu cái tới chào bạc dùng cả tục anh nhói tu cái tới chào làm năng thuê mấy tới chong thuê bón chong tới sạp thua hay lời bữa anh bàn từ chẳng đòi xa tầm mai ngồi dùng cả tục nức hơi nhóm lượt đầy buông xuống ao mày ơi mày đòi cun bẩm nách để khuyên khách không phần rơ mà đài xong mày khuyên bàn chlong tư phong xong mày tê và đà tặng lại chùi phong xong bón để khuyên bàn thuê chùi khuyên phong thành chẳng hãy lược chương đại tình lưu tức đối chí mình ở tịp phô bôn rứt của rứt tê và đa chuối sẽ tức trơ niên chương niên chuộp đào tới niên đào lùi tức tư là hốt ớt lịch đào đôi trôi mặt hàng sẽ tới dây dây chuộp hả thích cái chi tu mà cháu lấy bán ai chi màu khi nhóm kì màu cháu đó khi nhóm nực đồ côn mặt đài khi nhóm nực đồ bôn đại khi nhóm bàn thứ thả ơi khi nhóm chlòn bán sạp tức khi nhóm đào mất tức vi trơ chẳng tư nè chẳng lúc còn lòn mọt đài thân nè bố miền quân là thoa tràn của bật mến có bàn tay nè để nơi cực rộng tiết có kì ai bàn xâm rách quân là thoa đài chẳng kì ai thư bôn bàn đài đó chẳng hỏi trê ô rịch riêng nà nhô mai chẳng hỏi đá nâng nè để dương mình bàn bố của dương ai thư bôn bàn chẳng bàn dương rô ngay từ nà mò nà ấy á ná bởi xanh dư chỉ tục ấy từ đó nền lương ấy xa lăng thì từ bạc ấy chẳng hỏi ná ngày bởi chồng chlong ấy và thôi xa mơ xanh á lượt đầy từ lưu thứ ư ơi mày ơi khi nhầm không chăm mày tăng thịt thì và đào ơi xong mà chui khi nhầm ơi đào chlong từ thôi mà kháng bàn thong thả hơi lượt chuyên lô xa mơ bởi vì rừng mến tư thư hãy bởi thả lô tư chơi thì thấy công bật thôi ạch bàn nè công bật thôi vô tư chuyên từ môn nè thầm mà có chùi một bàn này thì phụ ấy bọn dưỡng về tất chương bọn nẹ phí đám nẹ phí đám bọn kia chả được tất chất bình tiên hay kia chạy thầm mập tất bình nhầm hông hay ở lâu dưỡng này một bàn cả lạc tiên phán chạy phí bày tốt một toàn bình hông bà chẳng việc khóc bọn khá nê chè ở lâu ngày này miền sử thiê trẻ thả lạp bà nhà hà tì mối lục ở bốc bàn một búa hai con cháu của miền sử thiê trẻ thả lạp thưa chỉ cách mùi cắt tình nhu chùm ràn phải chốn chùn ca chùm ràn phải chân này mình tha tay nhôm nhiệt tê xong bây lô gà cha khả nạ ca mạ ca nâng cổ chô ruông chùm náy thư vị thí bôn chùm ràn phải chân đài hỏi bất tà bò ra sát tầng ốc cổ chô ruông thư vị thí bôn chùm ràn phải chân đài ca chùm ràn phải chân miền này thật vừa ơi à dụ nâng vị trà hơn mẹ nà lâu nâng 8 pi chùm ràn phải chân xa ấy làng 8 trăm mẹn chăng tê miền này thật vừa ơi à dụ nâng bàn vên cầm ao chạp xa lạp à nâng chùm ràn phải chân nâng miền này thàn chăng hát đàn ông ơi à dụ vén vì miền rương bảo vệ nhộm tì mũi nẹ đàn miền à dụ vén đòi ca cổ rúc ai tà mà nụt nà bà cài cổ rúc à dụ vén nhé bộ khăn ông thò nó bộ phút xâm đánh thả áp thì viết tà nẹ xây lết xin này chăng vụt thiê bà cha dì nào chặt tà ráo thèm mía vật thân tì à dụ vén nó sẽ khăn bà lèng à dụ vén mùi bò xâm bò cài mùi xì cà đầy sọc mùi cầm lăng mùi rô mên chùm ra đo nà ná thà chùm ra đo nà ná đại kì cổ rúc cổ rúp ấy tứ cổ rúp chạp thật thiê cha cổ rúp chạp tôm cổ rúp nẹ miên côn là thoa cổ rúp nẹ miên sắl rứ có cổ rúp rất là nạ trai chì pro cả đây nâng chìm ràn đôl bà côn nâng à dụ về nha chẳng nẹ chôl vọt chôl vọt cả lãnh kì đọc mua cả lãnh kì đọc chạp kì đọc sạp bài chương dương cổ rúp kinh anh tớ ná chôl vọt chôl vọt ấy riêng tùm lọp đọc tam bà bà thoa khám ai dương chẳng tớ à dụ về nha bị bố tê và đa nâng nâng chui thai à xa khơn dương chè cổ rúp đôi nẹ đào prê dây chăng á ta đào prê ta đào phân nông mê chăng tới dương chè cổ rúp xong tức xong đây kê trời phật tù bong ấy bọt đầy bọt chương tôi thông ấy thơ mọt ấy ôi sắp sắp tư ơ à rúc ở rẻ nà ta mà chá tức mà chá đây mà chá prê phật sao công thai thà văn xong cả lãnh bọt chương tì chè ta xong dâng tới cả lãnh đây xâm nạng chè đào cáo tê và đa nâng nâng có kê chì rẻ thà lan dương khơn dương ở tận đó thì dân mình che cột tê vô ấy bồ ran cái tha chanh tất chanh đấy chanh bấy chanh là ta bơ chanh tất còn là bỏ trôi đang dùng mà đâm tất thật à thật than anh tình tôi tất có bị chia đai ấy bơ chanh đây thế cái co hạt co thằng nào dân đặt nông xa so thật tới tập đi bay ngay có chia đai ấy chấm này chanh bấy chanh là ta nâng tới điệp sầm nén sàn tiền mình toán là tài mau vì ấy cái tha khó muộn khó co chỉ mua ở đâu cả đấy là ta free ai bài chẳng mau vì ấy mau vì dân mình có rút chồ từ free chồ mau cái lạnh vót khơi lục miền xoài cục xoài lục một xây xong bên á à xoài gõ à sắc lệ ai cơ phật lang lục bòi bông thật say từng bờ lâm năng à cha nó mau khót hồ vay từng à cha rồi thiệt thì chẳng á
ជួនកាលសัตว์ដែលវាចូលក្នុងវត្តកលែងគេឲ្យអភ័យដល់សัตว์ធាតុឯងមកបាញ់សัตว์ក្នុងវត្តមកស្ទូត្រីមករើរឿងក្នុងវត្តទៀតអានឹងហើយវាជាលក្ខណៈខ្វះការគោរពហើយទៅឃើញចែកដីឃើញព្រះឃើញអីគួរគោរពឯងនឹងជួនកាលយកស្អីស្អីទៅហូបកលែងព្រះហើយវាយព្រះទៀតកាលមុនមាននៅត្រូវខាងឡាច់វាយទៅព្រះហើយមានអីចេញទៅពីនឹងទៅមិនតិចម៉ាំងផៅ ลานอาสมุยดักเตเปดไอปตอมาสันทุจะเป็นเพียรไอลอนสลับมนุษย์พี่ไปเนี่ยเอาขวากากรุบมาพี่ไอมาพี่เทวดามันไทยอาซาเทวดาเนินนั่งดักตำเนียดมองก็มันดังได้ชวนการนึกทักกลายเกี่ยวกรุบไอโจมาขี้ขี้เธอเอาไออักเคราะห์จังเต้อันนั้นอัดกรุบอัดสอกเต้เตินามานามเมียนกลายเมียนตุยเมียนพัวเมียนคลาเมียนตำไรเมียนครัวธนาเทวดาอัดช่วยเตปันน่ะไปยื่นเจ้ากรุบบ้านอายุแวงยังอายุแวงตีมวยการพี่กรุบจ้าพี่ดามกอดกรุบ กอดเคยตาโซทอนั้นก็เห็นดาวจวนนี่กอดเลือกลางตู้ทีเนาะจังบานตาอายุแวงตีมวยยืงไทยกรุบอายุแวงไงคางไพรแวงยืงมันจะเฮียงเตยกิจเรกกระจายเมียทะเลเตยดอลคางโอเรียงเอือจบซวงมีมดไกรเป็ดเดมียนบนทมทมกิเตสนาใบแวะแวะตีมวยกิเตทอมกรุบไงตีพีกิเตปทอมมาตราไงตีใบกิเตตัวเขียดให้ไม่บานกิเตปทอมมากรุบกรุบตะบอนกิทานเนี่ยถือบนบานฉลานตอละเจกรุบได้ กรุบระเบียบไม่คละยืงหาท่าอัปจายนาทอนั้นเคยพิยมเอาเลือกได้กองตือเลือกเกี่ยวหาท่าอันจิลิกรรมมันนั้นกรุบมวยได้เลือกได้สเปียเกี่ยวหาท่าวันติกรรมไว้ทวายกุมประกอบโดยองพรำเกี่ยวหาท่าอภิเวตนากรรมการเงือบโชตะตัวพิยมเกี่ยวหาท่าปัจจุบันนากรรม สามัยจิกรรมเกี่ยวกับท่าจมเรียบซัวจากได้อะไรอะไรตามใบบัตรทอเกอไออนุเกะมันเนี่ยกรรมจูนตำนาพิยูตะวิ่งเนี่ยสัตบานบนอะไรต่างอ๋อก่อนหนึ่งเงือบโชตะตัวก่อนหนึ่งจูนตำนาพิยูนั้นอันนั้นก็บานบนได้บานที่ยืนเรียบเพื่อไอยืนนำมาสกาทวายกุมมุนนะนะเจนมันเนี่ยมูมุนเกตมองเฮ้ยเจนนำมือตะยมเนี่ยได้เพื่อการโจกใจเกี่ยวกับรูปต่างอ๋อตั้งปีปุ่เพลงชายยามระบำลำจิเกลละครภาษากันเตรียมเงินเตรียเนี่ยกันเตรีย ดังดอมปกุมพลอมโกตรอยจะไปขโมยคำเป็นปิดอันเนียกองสโกเรียบตะเลงล้างกินนักดอลคนครูกีแพลดไอจ่าเยิ้งจังได้ตะเรียบเพื่อบนไอถวายกงเปียมนแพลดอันนั้นยังกระรบสั้นมนนังเวก็กระรบสั้นมนนังสมาเตียนสั้นก็กระรบสั้นละหดดอลตะเนี่ยไวบกไวปะดอลก็กระรบครูเกได้เนี่ยจองเพื่อก็กระรบครูเกได้บ้านกากระรบนั่งอายุแวนนั่งมวย ปโปดิสัตย์ตัวรอยจำนวนจวนปลายตามสัมปือปองตื้อกรุบตะดอลหมดสมดเคยเมียนใดสัตย์ก็เลือกใดสัตย์ปุกทวยจะเจ็ดใดห้อยทวายกุมดอยกากรุบเปิดได้เจนตำนาตะดอลกระดาลพลอยสัมปือตะเล็กลงกีสลับออกมาสัมปือปโปดิสัตย์รู้แต่มันในไอ้ตลอดมาวิ่งดอยซาเตวดาช่วยไทยอาซาเนี่ยได้เมียนทอกรุบทวยอายุแวงจังตีมวยกากรุบตีปีกาปฏิบัติ โยมนาจองบานอายุแหวนปฏิบัติเตอายุแหวนไงปฏิบัติตามทอปรามยางไอโยมจำเมินนะปรามยางอายุแหวนใส่คละตีมวยเกฮาวทศปายกาไรตีปีสปายเยมัดตั้งเชียนเนียเตตีใบเพรนตะโทจิตีบุญกาลจาไรตีพรำพรมจาไรไอสดับบานในออดมันบ้านสปไลจงตีมวยเนาะเกฮาวทศปายกาไรเธอครวนไอสบาย สบายยังไม่เต้าทัวร์ครัวน้อยสบายสบายตามเขมงสบายตามจ้าสบายเขมงเขมงสบายทองบ้าสบายจ้าจ้าสบายทัวร์บอลสบายสบายทอไอเอาแต่สบายฉันอันนั้นอายุแวงได้เนี่ยคลาเกตาเอายืมเชียร์ยืมเศร้าอย่างยังมันเยี่ยมมาฉันเอายืมฉันเศร้าสบายเต้ากันอายุ ตีมวยนั่งเวสบายนั่งเวสบายโดยบุคคลจุ่มเป็นครูนสบายโดยอาหาสบายโดยอุตุสบายสบายโดยตีกระไรสบยางให้นั่งทอมาสบายรีไอตีปีนั่นโลกท่าจ้องไอ้บ้านอายุแวงไอ้ดังประมาณขนมกาสบายเลวท่าสบายเย่มาตั้งเชียนเนี่ยเตะเบอร์มันดังประมาณขนมกาสบายอายุใครวันอุปมาอีลือโลกเตสนาท่าเธอเอาสบายอายุแวงหยุบนั่งกิจวัตรบ้า อันตรอมยมวยใจได้เอาไปสบายอายุแวงเมียนไอโยมจะนอนยืนปิดดามสารวันลำเลี้ยวขบูขบัดเนี่ยติ่งตัวไอเตตนพลนฮะเลยก็จังเมาสแต่เฮพอเป็นตรมกันเตะไอกลางนำสตาอย่างนั้นนะอาตมาทาตามกี่ได้ดอกจังตื้อกี่ขอนแต่ดังท่าโดยดามบอก
ឬតែក្តឹបក្តឹបក្តឹបដូចដល់អំបុកហើយឥឡូវហ្នឹងគេញាប់ណាស់ហើយយើងចាស់ចាស់ទៅញាប់ជាមួយក្មេងធាក់ដីជាមួយក្មេងអូយតាពីបីបត់ធ្លាក់អណ្ដារហើយអញ្ចឹងនាំអាយុខ្លីវិញតាអញ្ចឹងបានថាអានឹងវាហួសព្រំដែននៃការសុបាយអាយុខ្លីអញ្ចឹងសុបាយចាស់សុបាយធ្វើបន់សន់ទានសុបាយស្ដាប់ថយនេះទេហើយកូនខ្លះគេជូនលុយម៉ែញយញយញម៉ែជិះទៅយកមកធ្វើបន់ខាត់ម៉ែដែរហ្មងដកទូរស័ព្ទទុកទៀតមួយថ្ងៃមួយថ្
ខ្ញុំរស់ស៊ីបានជូនទៅគិតទៅទៅធ្វើបន់អអអញ្ចឹងទុកម៉ែកូនចង់ឲ្យម៉ែឯងចាយឲ្យសុបាយហើយដល់លោកខ្វាត់ម៉ែលែងឲ្យធ្វើបន់ម៉ែលែងសុបាយទេហ្មងព្រោះម៉ែនឹកថាអញចាស់ហើយចិត្តដល់ថ្ងៃស្លាប់ឯងធ្វើបន់នឹងបានចូលបន់គេអញសុបាយដល់លែងឲ្យគាត់ធ្វើបន់គាត់កើតទុកវិញអាយុខ្លីវិញយាយចឹងសុបាយចាស់ចាស់សុបាយបន់សុបាយសិលសុបាយទៀនកុំឲ្យថាឲ្យសុបាយអាយុវែងទេចប់អញខ្ចីម៉ូតូអាច
bài miền ấy chỉ non dây tá lệch nâng chương là lấy cái lệch nâng đầy kè nâng đầy phèng nâng đầy chuẩn mình chuẩn mua mình mua tứ ngon cho ngon lắm bảo chỉ mùi cột nào tứ vừa vô khay vậy chè chẳng ban tha to tái đăng phẩm man khăn ông ca sợ bái ban là dụ về ấy thoa ti bấy cái tháp đấy là tạ thôi chi sàn khlu này nguồn chấm nấy bữa sàn đấy ở trẻ khăn chặt อาสลัญคลูนในสงวนจํานัยอาตมานั้นเวดังปะดอลาสลัญปดัยเอาเจ๊ถนอมจัดอาตมาเวอดดังเตพรูอาตมาเวมดาลมีนปดัยเสียสปดเกได้เพราะอดามีนปดัยเด้ดําใบให้บ้านอายุแวงทอตีใบกิถาปะเรณตะโพชิเกเอาประยัดจํานัยอาหาบ่มันประยัดจํานัยอาหาอายุใครหมอมีนจุงือคลาสเกเอาต้อม khá cái ao tôm mà hộp sầm mốt mà hộp kêu ni kêu nu tôm tập giang ngay chân thứ hãy dường năng và mình tôm thế chia liên cho ta đặt tới với tùm no to đôi chừng ngữ anh năng à dụ khay ca để rất thấp bắt pe mình hiên hộp chân anh so bal prek bal là nghe bal prek bal là nghe của mình dù và màn đại công ta đòi ngay tệ đây hãy rư có tha ấy anh cho ngay chân anh bắt tới tập đam khnề chỉ môi chơi sạch mà đom cháy khỏi nâng anh đã vập tư à mình bạc ở hơi tập phim đạch chơi tập phim khách chanh cái nhôm lếp khi lô ta cho mà chơi ăn môi ta tân co vập tư mình liên này thay đôi ta kè khăn ông rung à say bởi chẳng phải nó mà dù khách đi xa chìm nấy à thma thọc tự bọn nghe kì xa lạc rộp miền xa lạc rộp xe môn xa lạc rộp cùng lên đây ta miền á hướng xa lạ nâng xa lạp chẳng ai phải giặt chùm này đai là bỏ miền chiếc kì mi là bỏ chiếc pull là bỏ hô đồ lê ấy cha cha cà phê on ấy còn bật thôi ấy nhớ mấy tốc à khmer nữa nắc anh em khmer tư con cha na đây kì tập bia đại tư ấy cha cha nắng chẳng ban kì tần nào dây môi clean ban chìm nữa clean nó rộp khai ấy dẹp ta cha vô ban chìm nữa mà chùm nhiều mai ai po cha thì này luôn mưa plư ban tật po chóp ban slap thì máu lê như máu môi mà mặt này clean cho mà crop môi na riêng cài từ lơ của mình từ khom của mình tới gì nó đọt co liên phen này thay phải chào rất là priết